Kemarin kode aja. Wah, Dok. Temen gua kebanyakan di AIP ini. Jalannya bengang ya. Yun! Lalu jangan ngemalin kawan lu jagoan. Lah jalan lu kayak bebek entok lu. Emang jalan gua kenapa? Masalah lah jalan lu jago, jalan yang tegas, pasang dada. Coba gua liatin. Nih contohnya. Mana? Jalan kayak lu. Oh. Begitu. Begitu jalannya. Liatin nih. Coba gua lihat. Lihat. Ya, gua liatin. Lihat PA. Ini gua liatin lah. Wah, Dok. Bener, Dok. Cuman gua bisa ngentit. Dasar rumahnya bekas coket sih. Ya, itu anaknya ngentitnya. Aduh. Jangan aja pakai diituin lu temen lu. Mana? Ini rumahnya si Gaper. Ini si Gaper rumahnya. Ini begini. Yang namanya kita jawara. Jawara. Udah pasti keluar orangnya. Lu pukul. Gua pukul pintunya. Keluar pukul orangnya, pintunya sama tangan lu bengkak. Coba liatin. Sana lu. Liatin. Liatin, mau ngeliat apa lu? Cewek lu. Per. Oi. Keluar lu. Siapa? Kawan lu. Kamu. Gua naik perahu. Ai. Atuh jauh naik perahu mah. Dari mana? Dari Pekayat begitu ada. Lu dari mana, Per? Dari Pulau Cangkir gua. Waktu masa dari Pulau Cangkir untuk sampai ke sini kalian nong habis. Keluar lu. Sekarang. Minggu depan. Pengen tahu lu keluar besok lenong lu bubaran lu. Hebat lu Jun, bisa terbang. Lu bisa terbang barusan. Lu terbang lu sampai tinggi sih gue liatnya. Lu kenapa lari lu? Kenapa lari? Kenanya bego. Lah. Aduh cabut kalau kabur, emang gua punya yang merawat. Jangan lari. Kalau misal kata nih musuh nyabut golok, jangan lari. Oh, jangan lari. Jangan lari. Gua diam. Kita pergi. Udah minggir lo. Ini urusan gua. Urusan lu. Hei. Gua kawan lu. Ya. Kemana mau ke Shangri-La? Lu PA lu. Kan gua bilang kalau musuh nyabut golok kita pergi. PA lu. Siapa yang mau hadapin golok pengen semoel gua. Her, Gua lihatnya dari tadi bebisiknya ke Shangri-La mulu nih anak berdua. Nih biasa main di IP nih. Ini sini cuma tarik aja. Orang dari sini yang ngomong belah sono kek. Apa ya? Nih, waduh. Nih tukang layar nih anak kecil tuh giginya habis. Nih belum tuh gigi. Garin. Pasang gigi palsu kembali muda lagi. Masih orok. Pada ngapain lu berdua? Lah ngapain? Nungguin jam 3:15. Mau ngapain? Ya minta bayaran sama Pak Ebit. Ada lu kerja belum? Hah? Kerja belum? Masa mau minta bayaran? Gua PA bener. Ini kan lu ngatain gua PA. Keringat gua udah keketek-ketek baru kerja. Coba, ada apa lu datang ke rumah tangga gua? Ini begini, Pe. Gua datang nih. Ya. Dari kampung gua. Tek nyebrang jembatan. Iya. Menuju kemari nih ke tempat lu. Oh. Turun. Iya. Di sana kan ada sekolahan pelayaran. Iya. Lurus sedikit. Oh. Pas di Kalang Serang. Pas di Kalang. Iya. Kesono. Atau jangan ke Jidat. Rumah lu masih di Ropisangan ya? Iya, rumah gua mah tetap yang lama. Iya, yang bini lu si Badriah. Ayo. Yang kupingnya nggak ada sebelah. Wah, lu. Atau masa bini gua kupingnya hilang sebelah? John. Ini begini, belum, ya. Belum gua terusin. Ya, coba. Pas di titik pos Kalang Serang, gua mendapati seorang wanita. Nah, orangnya langsing. Cakep. Wow, bukan cakep-cakep lagi. Bahkan gua bawa orangnya. Gua ajak, diajak kemari. Lah iya, pengen tahu lo. Oh iya. Tuh di samping lo orangnya. Lo langsing orangnya. Bini gua cuma tahu. Gua gamparin remak lo. Hah? Emang bini dia? Ayo, hampura. Apa si hampura sama orang Rosaban? Gua nggak tahu. Ajon, sekarang gua mau nanya. Lu jadi kawin sama tukang bakso? Dulu. Ya anak kerubat di kantong gua mulu. Rokok gua sama duit gua hilang lu. Alah, orang panjang mau digantungin baju hilang rokok gua. Begini, Per. Iya, coba. Yang namanya kita tukang jalan. Boleh dikatakan preman. Orang berampat. Iya. Pimpinan kita Bang Bose. Gua datang ke rumah lu. Gua mau ngajak damai. Iya. Masih mau lu ikut? Nah, sebenarnya John, yang gua mau bentangin kayak begitu. Oh. Hah? Kita tukang jalan. Nah. Kalau kita kerja di mana-mana, kita bukan paknya. Tuh, itu. Ya, mau dagang ikan. Ya, takut kagak laku. Dulu. Kenapa? Dagang ikan lu nyinggung gua. Iya. Pak, kalau segede gini gocap. Waktu itu mah tahun baru PA pukul namanya ketokan. Membuka rahasia orang, atau pasti kan busuk gua jual, atau orang mau beli begitu. Nah, Arjun berikut mat keplek. Iya. Ini malam kita jangan terlalu lama. Maksud lo? Iya, sebab kita masih ada Bang Bose. Tuh, di bawah naungan kita. Nah, kita nurut perintah dia. Apa kata dia? Ya, kalau kata dia merah-merah. Kalau kata dia hijau-hijau. Sebab kita di bawah dia. Betul. Nah, nanti setelah kita berjumpa dengan si Bose, iya. Nah baru di situ kita kompormi. Buset. Bukannya kompormi, kompor. Kompromi. Ya, yang runding. Nah, ada kompor bakso ada ya di belakang. Ayo, jangan lama-lama, kita berangkat. Nih hari kita berangkat. Ayo, kita jalan. Ya.